Halo, di sini saya akan menerangkan aliran listrik tentang kunci kontak on. Dari baterai ke kunci beling kunci kontak ke buset, buset ke terminal L ke P0 ke P1, P1 ke terminal F, terminal E, lalu ke masa. Hasilnya apa ya? Hasilnya Menyala. hasilnya menyala. Lalu baterai ke kunci beling ke buset ke terminal IG ke P1, PL1, PL0, lalu ke terminal terminal F ke terminal F, lalu ke spring ke brus positif ke rotor koil ke spring ke brus negatif, lalu ke massa. Hasilnya rotor akan menghasilkan magnet. Terima kasih, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.